Pawb yn hapus? Cysgu mae'r goedwig yn dawel, nid oes na cawel na si. Ciliodd yr haflu dros o'r wel, draw dros y gweindir a'r lli. Disgwyl yr alwad mae'r deilios, cyn crino nefydd i'r gro. Ciliodd hyfrydwch yr hafnos, hydref sy'n dyfod i'r fro. Ni chlywir canu yr adar, eiddant ymhell dros y môr. Tawodd parablu trydar, caeodd yr haflydd ei ddor. Ar lan yr afon mae rhywun wrth i ynyddu drwy'r dydd, a thro